Pemirsa, mantan Gubernur Jawa Timur Basofi Sudirman meninggal dunia di Rumah Sakit Medistra Jakarta pukul 11.25 waktu Indonesia Barat. Ya, jenazah almarhum Basofi disemayamkan di Rumah Duka Kemang Timur, Jakarta Selatan. Sejumlah kerabat melayat ke Rumah Duka di Kemang Timur, Jakarta Selatan. Rencananya, jenazah Basofi Sudirman akan dimakamkan di Taman Makam San Diego Hills di Karawang, Jawa Barat. Basofi Sudirman adalah mantan Gubernur Jawa Timur periode 1993 hingga 1998. Nama Basofi sangat populer. Jika ia melantunkan lagu dangdut berjudul Tidak Semua Laki-Laki. Sebelum menjadi Gubernur Jawa Timur, Basofi pernah menjabat Kasdam Bukit Barisan pada tahun 1986 hingga 1987 dan Wakil Gubernur DKI Jakarta periode 1987 hingga 1992. Mendiang Basofi yang lahir pada 28 Desember 1940 juga pernah aktif di Partai Golkar dengan menjabat Ketua DPD Golkar DKI Jakarta.